Here comes the bride. Ah, ah, ah. Don't worry, don't hug me yet. Don't hug me yet. Let me show them small. Let me show them small. Oh my goodness. See where I dropped my handbag, oh. Eh? Oh, mwah, mwah, mwah. Ah, we are here. You're having a good taste. Abeg, no forget to like this video. My country people, how una dey? Ah, today I say make I carry good news come give una o. This gist, e dey sweet me for my belle. Ah, I say this God e too good o. Ah, our own very own Rita Dominic. Ah, she don do her own wedding o. This one na royal wedding na I go call this one because e happen for England. No be small thing o. This God, what God cannot do, e does not exist true true o. Who go believe say this our beautiful sister Rita Dominic, she go come do wedding for this kind grand style? Ah, na wow. E good make person dey wait on the Lord o. Ah, I say make I bring una the full gist of this wedding. I say make una enjoy, follow me see wetin I see. Eh, my people, no be small wedding o. Na so big big people full for this wedding o. They come celebrate this our sister. Celebrities dem plenty. The K-Tension dem dey there o. The Chioma Chukwuka, na so dem dey there o. Michelle too, she dey there. Even Toke Makinwa, she dey there. Ah, this kind wedding. Now we dey say e good make God prepare our table in front of our enemy, make dem dey see us dey chop, dey jubilate. Na that kind of thing na this wedding dey try tell us. My sister, my brother, make una enjoy. Make I no talk too much. Mrs. Anosike. Mrs. Anosike. They don't know. They don't know. Because you dey amazing, you dey amazing. Show them, show them, show them, show them. Let's go, come on now. One time, let me hear you now. Let's go, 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 go. Yeah, gbese, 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 gbese. Finish, finish. Ah, na beautiful people. Na dem do bridesmaid o. Michelle, she follow for her bridesmaid. No be small thing o. Even our gorgeous K-Tension, she too, she follow for bridesmaid. Hey! Na wa. This one to tell you say e good to get friends wey get your back. Say anytime, anywhere, dem go show support. Ah, we dey wish the Rita Dominic and im cute and charming husband, Anosike. We dey wish them a happy, happy marriage. Celebration go full this family. They go dey happy, dey jubilate. What God has joined together, no man can ever put asunder. We love una. God bless this marriage in the name of Jesus. Abeg o, subscribe o, my people, subscribe. I dey beg una o.